mo takuk ni samni nok lai mo abo adi no cái takuk ni nok bahai ke bai kha abo kita sai khna di ani no bai ma khai aya tongko horsa kabo sona soron bantheo kai tongbono sikangbo sajak tongo ni bandok ni kicha committee di no ban thena to mana khaya bandok bai phakai nok rok bai pha mano no hina ang bono agi bo koi kon khajak tongo abo sabo je a ban bai ya abo kostang ya abo bakai tawana de ati ro nei bo sai khina de ta ike tenika hoto kore bai theka tungbo angbo bagano ngo labar bate paltong nang thang ga chi nong ni bati khok boya kore ban bai ya phaji phai to kono moton kono samne na moton dia mani ko bang ma kosok khamai kan মানে busuk পরিমাণ ক্ষতি খানা তাম তাম ক্ষতি খানা ani khoti ni abo kai kok sana se moton dia asok jote khoti kata no bo bai bai kan ta kai chair hoite table hoite je tongmani ko gas bo jotono kosok khamai ka bape ko ro uta potang tongmai ka sima songka khai bai khai hin mano ani khoti khai hin mano cái nim porichoy khai mo tam parak lai Mo nim khai. bung tamo ani bumukai brojomohan de borma parani bumukai bongsrang bari romjago eke ponchayat kai puro behara bari romjago এমনি ওরা কই পরিবার মতে হ্যাঁ ড্যামেজিং খানা emni tumahai nok to emni kai to bayana pukur ati tin chai porbani pukur no ate ajagani a kosok bai khata এমনি সোনাচরণ মানে ও তাকুক নি বান কয় কানি রক ন মানে sona soroni ban khai abo je আইগা হাজু করতে সাজাক wan song nai mani khai to bokor sagani hoite hingka kai emni 9-10 kani bai tong ya hai bini je tu bi ban 30-40 কানি abo hai poriman tu ya koni bini tu gobirung khata এমনি ইয়াঙ্গ জুং তো নুক পাইখা খেত বো তুই কপুলম আগে তো খেত কিস্তি খাই ফেবিও নি আবো যতন ফসল নষ্ট বাইখা নঙা আর দাম সানা মুসু emni fosol khai to tatar kok sai la fosol khai to kemni koroi ko matra a pukoni a acharok tangka kai dalam ni ari khigrai jak tongo abo thangka emni khetoro to mai borja koroi ko abo tatar sai lab আচ্ছা ঠিক আছে হাম